болашағыңа тіке қара, мұңайма болашағыңды нығай, отырма қимылда қайнеке қимылда, да 2020-да отырма, ей қимылда қайнеке қимылда, да 2020-да отырма, ей қимылда қайнеке қимылда, да қимылда. Бұсқа қарап білесің бе, 1914 жылы бұл өмірде кекі батыр деген өмір сүрген әрине ке, өзімнің көзімін көрмеген соң әтудамын. Бұл аңыз, я аңыз, көзбен көрген адамдар айтып кеткен қазіргі кезде. Оу мэй, оу де, политиканы жақсы білген бүкіл қазақ жетін сол қорға келген, бүкіл қазақ келген сол қарап келген. Қасын үрсің жүлде, өзіңнің сен пысып, әркімнің дүниесіне қызығумен. Оу де, болмайтын әңгіме айта бересің. Hit'em up, yeah, Bangladesh, жақсы-жақсы ұдасың, еші түрлі өстектерді жақсы таратудасың. Қайта айта тарата бер көтерілік бер. Оу де, маған қызық емес сені әңгіме, білесің бе? Yeah, Bangladesh, көтерілік бер. Тағы да тарата бер айтып. Hit'em up, жоғары өрмелі. Hit'em up, жоғары өрмелі. Hit'em up. Болашақ үшін күрес қазіргі кезде, болашақ үшін қимылда сен бол бүгінде. Я отырма еш уақытта төмен қарап, қимылда 2020, ей қимылда, я қимылдай бер 2020 есіктің алдында. Қимылда тек қимылда, отырып қалма сол бір орында. Я бәрі де өсіп таратуда қазіргі кезде, білесің бе асықпаймыз, асықпаймыз, тоқтамаймыз. Қаттың бақсын жібере, қимылдаймыз, отырмаймыз. Олар секілді өсек айт, отырмаймыз. Олар секілді әңгіме айты, біреудің үстіне сен осындай, сен сондай. Біреудің дүниесін көре алмаушылық жоқ бізде, білесің бе? Бізде кетеміз жаудың қасына, оуге жауды бар қиға келеміз әрине. Бір қазақ та бір қазақ, әңгірме қылып өсектеуде, қалмақпенен жоңғар секілді жауып келеді. Есіктің алдында тұрады, тағы да сен ұрып жіберсең жазып жібере салады. Ол кезде ондай іс болмады, білесің. Ол кезде аяғына дейін қырылған, ол кезде аяғына дейін төбелес, өзінің кім екенін көрсетіп салған. Ал сен ақымақ, өзіңнің жеріңде тұрып өзіңнің қадамдарыңа атылған. Ей оуге, танысаң да танымасың да бауырым деп білудің орнын. Оуге, болашақ үшін күрес.